Hola chicos, les prometí que iba a hacer un video de la fogata de estrellas. Y eso es lo que les prometí. Les voy a enseñar cómo se ve la fogata por la noche. Espera, déjame. Mira cómo se ven estas estrellas, como que... Apaga la luz, apaga la luz. Se ve muy bien. Y aquí tengo una amiguita. A ver si... Dame la luz. Tengo una amiga. Se está yendo. Ay, qué riquita. Ya está mi hermano ya, Miel, que le dije que bajó algunos videos. Pues aquí está la fogata y les voy a enseñar cómo es todo esto. Y yo la fogata, ven que está todo. Mira. ¿Se ve bien? Y con la luz de la niña, mira. Hay otra amiga, pero se fue con su madre porque está mi vecina. Entonces, qué risa ella, niña también por acá. Y ahí está loquita. Ya se grabó el video y se mandó a YouTube. Uy, mira. Pues esto es lo que hemos hecho y esto es lo que quería enseñar. Este me encanta, pero es fabuloso. Me ¿Dónde encanta. estarás, Cindy, verdad? ¿Ok? Ve y Fabuloso. búscala adentro de la Si casa. compran en tu esta casa. caseta es lo mejor, por favor, se lo dije en el primer video, cómprenla. Y ya vi que se están agotando los videos, cómprenla. Digo, perdón, las casetas, por favor, cómprenla, es lo más bonito que hay. Por favor. Aquí en Gentry, Arkansas, están comprando muchas casetas y estamos viendo las casas. Así que, si vieron este video y les encantó, por favor, compren su caseta y suscríbanse a mi canal y denle muchos likes a la casa de las princesas.